Di hamo kadongan Jepanguse di acara Pangapok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adora sota jalo hakani debata renungan di hita sadarion jumulo mahita martanian. Asini roha madi hamu dohok dami nasian debata mata dohot nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat dohot judul Debata Mamutihon. Nama roja hamai sian hatani debata di Psalm 35 ayat 10 sada sahatu 20 lalu dohot pangodohonona siap Psalm 35 ayat 20 tolu. Songonoma di dok debata hatana disi. Saingok maho jalatar sunggul mangalualuhon uhum diau di parbada akon ale debataku jala tuhaku. Di media sosial jok-jok do tabereng barita tarimot tu kejam ni jol matu binatang manang pahapahanan. Dang margol ya kabinatangi di bahen. Ujungna adong do na cacat sahat tu na mate pahapahanani. Songon halak kristek kita totu holsowan do hita manol sol ya kapabahenan ni jol mana songoni. Puhu tasiro hatta tu aka pahapahanan na tinopan ni debata. Memang molo tarimangi jok-jok do hagaleon mabahin gabi dang margolek i peboy do masa tuhita si daw pe makilala do na somargogo ibana jok-jok do ibana mangadu di situasi na mabahin ibana marmusuk dohot akan na jonok ibana piga-piga hali si daw dilele si matuana si Saul karyada tahe dilele anak na si Absalom ibana tunglungod do rohana. Di bahay si Daud donian holong ni roha to nasida alay balik saha-jaha to do ditapu ibana. Bacay gali dangol jala susah dihilala si Daud. Ala sumargogo ibana mapalo sakay. Gabe maganggu hima si Daud to debata. Dihirim roha ni si Daud donian debata lahu mangudihon ibana. Marlulu si Daud dopak debata lahu pajungjong hati korangna dirajungi si Daud do ia debata ima debata na mangolu dada debata na sopoy marnida manang debata na somar binigi dirajungi si Daud do habisuhon ni debata adul marasing do dohot habisuhon ni colma tigor do uhum dohot hasitongan ni debata amanginang mangolu mahita somo si Dauton. Tagan mangadupi ketidakadilan, manang pengkhianatan, sahat tu namar si taunon. Jojo mahita tu debata. Dang nangurang tonggor, si malolong ni debata marnida si taunon. Jala pasti do, di bagasan hati goranay, o dihonon ni debata do hita. Amen. Songon imahatan ni debata renungan di hita sadarion unang lupa kadongan like subscribe jala bagi hutua kadongan alamar hite nado do hita marbarita nauli rabdo hot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Moliate debata mamangaramoti hita horas.